Jadi, adat lamo pas utang di Minang iyo saguak ko. Minang iyo saguak ko. Oke, teman-teman, selamat datang lagi di channel saya, Kin Ken. Pada video kali ini, saya akan membawa teman-teman untuk mengenal sebuah alat musik tradisional yang berasal dari Minangkabau. Oh ya, jangan lupa untuk tekan tombol subscribe, like, dan share juga kepada teman-teman lain. Iko ko tolang ko, bukan tolang sumbarang tolang ajo lo, kan. Anu, Mak. Bukan tolang apo, ko yo bacari ono, kanapo, ado pambai kain urang, ya. Baru dimintak saketek, kalau dak dapek dimintak di wali, tantu dak mungkin, ya lah. Ah, tu. Ah, dikarek sapanjang iko ko. Ah, dibuek saluang macam iko, digiriak jo ko. Ya, iriak mah kaco. Ah, jo kaco nan rancak licin macam iko. Ah, nah lah. Iko putunang ko dari, apo, dari Minang, dari urang dahulu. Dari niniak, sampai ka datuak, dari datuak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, dari kamanakan turun ka cucu. Jadi, adat lamo pas utang di Minang iyo saguak ko. Oh, itu yo, Mak. Jadi, rugi bana nan mudo-mudo kini ko ndak baraja saluang itu, Mak. Rugi lah. Padahal saluang ko titisan dari niniak moyang awak dulu, Mak. Ah, dari niniak dulu. Sajak Gunuang Marapi nan barado, sajak mulai adat nan barado, ayo saluang kurang dulu. Adat lamo pusako usang siko. Adat lamo pusako usang. Pusako usang. Ah, betul. Ya. Nah, jadi turun manang. Eh, cubolah ampui saluang tu, ah. Di lagu yang dapek dah awak ko, cupak milado tu. Ah, itu nan dapek, ya? Ya. Akhirnya itu, ya. Urang lah cupak maambiak lado, lado ditandam, ondeh kanduang oi dipandakian. Lado ditandam, ondeh kanduang oi dipandakian. Bialah indak dari samulo, lah siso usang ondeh kanduang oi nan den nantikan. Lah siso usang ondeh kanduang oi nan den nantikan. Dari lah salama ka Lubuk Sarai, yo Gunuang Talang, ondeh kanduang oi, puncaknyo tinggi. Yo Gunuang Talang, ondeh kanduang oi, puncaknyo tinggi. Biaso iman asa lai sampai, tahu be malu ondeh kanduang oi, urangnyo rami. Tahu be malu ondeh kanduang oi, urangnyo rami.